Ja kindlasti selles mõttes, et hooaja alguseks me oleme kindlasti paremad kui eelmise hooaja alguses ja ma arvan, kõigil on motivatsioon ka laes, et eile oli see jalgpallikaala ka, et ma arvan, et aasta pärast enam teise koha medalitele küll järgi ei lähe, kindlasti esimese koha medalit ainult. Väga hästi komplekteeritud senimaani ja ma arvan, et igale positsioonil on vähemalt kaks mängijat, kes reaalselt võivad mõlemad mängida iga kell ja see on ainult positiiv. Ise proovin saada võimalikult palju mänguaega esituse eest, aidata treenerile, et ma väärin seda kohta ja olla resultatiivne siis nii väravate kui ka värava söötude arvult ning arendada kindlasti ka oma nõrkusid. Nii palju kui me praegu kohtunud oleme, siis ma arvan, et Martin on natukene rohkem mitmekülksem. Annab meie mängule siis uued küljed ja ma arvan, et me oleme siis vastaste jaoks ka rohkem nii-öelda ette arvamatud ja see on kindlasti pikka hooaega silmas pidades pigem kasulik. Et kindlasti mõlemal omad plussid ja ma lihtsalt arvan, et Martini pluss on see, et oskab tiimi mitmekülgsust tuua. Aitäh ja edu!